បាទសួស្តីបងប្អូនត្រឡប់មកវិញជាមួយខ្ញុំបាទឈៀងសែនញ៉ាំម្ដងទៀតបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំលេង Roblox Gym League ទៀតហើយបងប្អូនយ៉ាហ្គេមមួយខ្ញុំលេងជក់មែនទេបងខ្ញុំលេងវីដេអូលើកនេះគឺ3វីដេអូហើយបងប្អូនបាទហើយបងប្អូនក៏ចូលចិត្តដែរបាទអញ្ចឹងហ្គេមហ្នឹងបើបងប្អូនស្គាល់ទេគឺហ្គេមយើងហាត់ប្រាណបងប្អូនយើងក្បាលពោះក៏ធាត់គេមើងងាយយើងគេធ្វើបាបយើងក៏ប៉ុន្តែឥឡូវយើងមកហាត់ប្រាណយកសាច់ដុំហើយដល់ពេលយើងមានសាច់ដុំហើយយើងធ្វើឲ្យគេទៀតគឺយើងយកសម្បុរយើងដូចខ្ញុំអញ្ចឹងចូលដល់ដុំថ្មហើយហើយយ៉ាណោះគេឃើញគេមាន effect មានអីយ៉ានេះនេះគឺគេមានរបស់ជាច្រើនមានរបស់វល់លេងអញ្ចឹងហ្គេមមួយគឺសប្បាយលេងណោះគេបាទវាអត់ដូចហ្គេមហាត់ប្រាណទូទៅទេអានេះគឺសប្បាយលេងវាមានរបស់ឲ្យលេងដែរហាត់ឡើងឌូលេងណោះគេបាទអូយអញ្ចឹងហ្នឹងគឺយើងមកលេងឲ្យហ្គេមមិនតភាករបស់យើងទៀតហើយណោះគេស្អាខ្ញុំលេងសប្បាយអញ្ចឹងខ្ញុំលេងតទៀតបាទយ៉ាអញ្ចឹងបងប្អូនគេចង់លេងហ្គេមហ្នឹងរੂរឿងវាចេះខ្ញុំដាក់ហ្គេមហ្នឹងឲ្យណោះគេឯងក្រោម description បាទអញ្ចឹងឯងគឺខ្ញុំបានលេងមុនអាវីដេអូមុនគឺយើងបានមកដល់ gym នេះក៏ប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំលេងឯណោះគេ skip តែម្ដងទៅវាលឿនបាទអើយអញ្ចឹងឥឡូវយើង upgrade សិនអញ្ចឹងយើងជាដុំដែកហើយអូខេពុំចុំហ្នឹងដែកមែនអញ្ចឹងយើងខ្លាចទីជាដែកយីណោះគេជួយអាសស្គូស្អាតណាស់ God damn ចុះអានោះបកែបើកទៅជា super saiyan ហើយបើយកអូណោះគេបាទមើលដែកស្អាតបាទអូយតោះតោះទៀតហើយដែកហើយតមក shiny ពុំចុំ shiny ចុំយ៉ាខ្មៅឡើងភ្លឺចេញចាំងដែរម្ដងបាទអូខេអឹមស្រែមអីទៀតអីទៀតអឺដែកអូខេអីដែកយកតមក steel អូខេពុំចុំយ៉ាឯងមើលអាក្រក់មើលអីអានេះអាក្រក់មើលអីដូចនៅក្នុងរឿងដែលភូអាមួយជួយដែលភូដែរនៃ team ដែលភូណោះគេបាទដែកនឹងយកតែម្ដងបាទអូយ៉ាឥឡូវមុនយើងទៅវីដេអូមុនគឺខ្ញុំចូលមកដល់ហើយហ្នឹងចាឥឡូវខ្ញុំប្រកួតឲ្យណោះគេមើលមួយកម្លាំងខ្ញុំគឺ 4B ណោះគេបាទព្រោះនេះទៀបទេព្រោះនេះទៀបទេអញ្ចឹងខ្ញុំនេះគឺបរោះដល់សែនខ្លាំងណោះគេបាទអូយ៉ាខ្ញុំប្រើ ghost ណោះគេបាទអញ្ចឹងវាជួយឲ្យខ្ញុំកុលលុយច្រើនមែនតើណោះគេបាទបងនឹងបើកអូរ៉ាយើងបើកអូរ៉ាដែរណោះគេបាទណែណោះគេមើលខ្ញុំហើយ God damn វីដេអូមុនខ្ញុំបានអាខ្មៅនេះអាស្វាយតែអានេះខ្ញុំបាននេះហើយណោះខ្ញុំបានលេងមុនហ្នឹងខ្ញុំបាន Ghost ណោះគេបាទកាចដែរណោះណែមើលយើងហើយបាទណែអឹមស្រែមបាទស៊ីភុយតែម្ដងបាទកាចណោះគេណោះគេមើលខ្ញុំហើយកាចណាស់ណោះគេបាទអត់មានណាកាចដូចខ្ញុំទេមានណាកាចដូចខ្ញុំទេអត់មានខ្ញុំទេកាចណោះគេបាទអឹមស្រែមប្រកួតស៊ីភុយតែម្ដងបាទហើយប្រកួតនៅនេះបានលុយច្រើនមែនទេណោះបានលុយម៉ែអើច្រើនបាទអញ្ចឹងយើងបានលុយមកយើងយកទៅទិញ gear ម្ដងអញ្ចឹងវីដេអូមុនខ្ញុំតែមិនដឹងថាគេមាន gear អញ្ចឹងវីដេអូមួយនេះគឺយើងជាយើងបើក gear ណោះ gear ស្អីគេណោះខ្ញុំពាក់ខ្សែក្បាត់អញ្ចឹងគេមានមួកគេមានបាច់ជើងគេមានស្លាបគេមានអីច្រើនបាទប្រកួតនេះឆ្ងាស់យើងយកលុយទៅបើក gear ណោះនេះបាទសា gear វាជួយឲ្យយើងហាត់ប្រាណជួយឲ្យយើងដាច់ខ្យល់ដាច់អីចឹងវាឡើងលឿនចឹងណាយ៉ាវាមានជួយឲ្យយើងច្រើនដែរជួយឲ្យយើងរកលុយចឹងទៅណាខ្ញុំកាច់ជាងគេបាទខ្ញុំដែរលេខ1ឯងអូខេកម្លាំងខ្ញុំខ្លាំងជាងគេបាទខ្ញុំដល់ 4B បាទគេតែអឹមឡើយអត់មានណាចូលដល់ B ទេអូខេបាទចឹងខ្ញុំប្រកាសជា10ហើយខ្ញុំកាច់ណាអូខេស្អាតមែនទេ10លេខ1បាទលេខ1បានលុយច្រើនអូខេបានលុយច្រើនហើយវាដាក់ 4,000 តែលុយខ្ញុំគុណណែឡើង10 12K អូខេបាទអឹមស្រែមM Sram ខ្ញុំលេខ1បាទឈៀងសេនញ៉ាលេខ1បាទណែកាចមែនតើបាទអូយ៉ាអឺឲ្យណោះគេមើលអូរ៉ាហើយចឹងអូរ៉ាខ្ញុំគឺខ្ញុំអង្វិលបានណោះថ្ងៃនេះ2នេះជប់នេះគឺ2.8ណោះគេបាទវាខ្លាំងជាងនេះឡើងគុណមួយទៀតបាទយ៉ាវាខ្លាំងជាងបាទកាចណោះគេបាទចឹង gear អូខេថ្ងៃយើងបើក gear ណោះថ្ងៃមុនយើងបើកស្អីគេណានោះយើងបើកតអូរ៉ាតែថ្ងៃយើងបើក gear ថ្លៃណោះគេបើមិនដឹងអស់5,000បាទកាចណោះគេថ្លៃហើយយើងបើ gear ហ្មងណោះគេនេះអញ្ចឹងយើងមានរបស់ដែលយើងត្រូវបានឯណោះគេបាទសង្ឃឹមថាយើងបានរបស់ល្អល្អមកឯសារអីវាថ្លៃដែរមួយចា5,000ណោះគេបាទយេអូខេបានរបស់ល្អមកអេតចាយបើអេតចាយបើអេតចាយត្មងបាទអេតចាយត្មងតោះបើកទៀតខ្ញុំអត់តាន់ដូរជីមឯណោះគេខ្ញុំនៅបើ gear នៅនេះលេងសិនបាទand boom អមីម៉ានអីឡើយណោះខ្ពើមកខ្ពើមកអមីម៉ានអីឡើយទេហើយ value ដល់ខោហើយ game គេនេះវាចង់ឲ្យយើងបុករបឹកណោះគេបាទមើលបាទលោយមួយមើលអឺនឹងត្រូវបានស្លាប់ឯហ្នឹងខ្ពើមកណោះគេបាទត្រូវបានស្លាប់ឯហ្នឹងខ្ពើមតោះអំបើបាន
4 đong đi. Ta bị cắt lại sai nó nghe ba. Chom ya mi man ẻ bách mi man ria mi man ni sa ban chật ta là bọ ết chai đó nghe ba. Ơi, som khlai game ni mong nghe ba. Đó ban là bọ lo tí mà ôn à. Ban là bọ lo à. Ẻ bách ban bách legendary ta. Bách legendary. Mà ta ta ta. Ha nưng giơ ban là bọ đai đai vi ới lơ dương vĩnh nữa rồi. Giơ ban vỡ ban là bọ đai đai vi ới song lơ dương vĩnh tí. Ờ vi cầm nánh nà nó nghe ba. Epic. Okay, ban thế. Ban flames cái kia nè, này mùi đai nó nghe. Ôi ai, bay chốt ba. Ok, tỏ mùi tiết. Hôm vỡ ba mùi nó ngay nó, lôi vỡ đấy, lôi vỡ đấy, cổ vỡ đấy. Cổ vỡ đấy nó nghe ba. Nâng, châu quả nâng tiết ha. Ơi, ghê mùi này. Thì nó như xôi mong nó nghe ba. Ok, dừng ban đi kia khá ba. Ôi, nó mày nó nghe ba mùi xanh đi kia. Chẳng hạn đi vì chùa dưỡng lại sạch đông nọ nghe bà chùa dưỡng lại sạch đông. Ờ anh ấy vì chùa mà anh ấy giúp anh ấy lo khá. Không biết anh ấy lo ấy nọ nghe bà. Anh ấy lo chuyện mà. Anh ấy lo chuyện hay là bó dưỡng thời gió ở mạng nó bà. Anh ấy kê miễn đâu là bó kê đấy nọ nghe bà. Hay có miễn ca upgrade đấy anh ấy bà sơ nọ nghe trong upgrade slot ấy chứ này. Ê chụp anh ấy đáp bàn đây. Ô đáp bàn đây. Ủa ê đáp bàn đi. Ê dồi dồi đã bàn mũi gì nọ nghe đã bàn mũi gì mà đại đã bàn pi gì nọ nghe thời tinh oh robot bay rồi robot nọ nghe bà cao lui dương mà top tầm một hay chỉ có ai đồ số bốn đấy nọ nghe chẳng đồ số bốn quay nhảy chẳng tay nọ nghe bà ok ở chân ở quay nhóm này từ nãy mình nhớ ta mang cho lui bị quay đi ghé với nhóm lên đại thư quay đi quay nhóm do mang nhóm tóc cao nát cái nè từ tua dương từ tua thư quay này từ nãy già nát cái ơi chào rồi. À đi giờ tập của mới tới ở cặp bạn lên đây nhum cho là. Chấm ở đây này này à bẹ bẹ này. Bẹ này. Ơi chăng yeah please chăng dương trời. Vi ai lơ dương hả? Giờ thấy cái hay nó hiểu. Để cái dương complete đây nó hiểu. Vi ai lơ dương. Nè, cái nhóm mẹ nhum thơ hay lần mà vô mà dương ai lơ nhum bro. Ai lơ nhum bro. Bro nhum thấy cái hay có ai lơ nhum. Em sẽ em đồng mà ok chẳng ở dân thời gian tay chìm mũi tiết tay chìm mũi tiết ở lưu bình mạng đá cứ ảnh dân tư này ngoa bùm bơm mơn mình chạy thông nào em bơm mơn trời mà ấy cao mà cao không nào em bơm mơn trời à ok nhưng thật cao lưu tí xin nào em bơm mơn bà mình thích đó bà bơm mơn là bây tay chìm mũi tiết bà chẳng bên đi cái đo về dương tư ở cái lái hát ra mũi tiết thấy để cái hai bàn thả chìm nó ngọt nghe bà chẳng dương cặp bông tại nơi đợi chìm chẳng ở dân tư golden chìm chẳng mà này thật lại nên cứ chỉ cái lại mía nó nghe bà oh my god mía mẹ bao giờ ok dân tư ở cái lại hát ra thì buồn thấy nó nghe bà chìm nó bỏ ra chỉ không ai mau bên thật lại hát ra nó nghe bà cái lại bệnh chinh như cái dân mà đó là tí buồn ấy chẳng yeah nơi miền chìm chỉ cho nó được trời yeah cái dân mà trộm mày ơi chờ tầm mía men ok mà mời cả lại cái lụa này mùi sân cái lụa đỏ lại hai ok ô ai chui ban trái nó nghe hài ní ấy ban cả trái thì hơi thay chung ya ô ai ban thay tay trái nó nghe mà ờ thay ban trái tay thay god damn chân anh ấy bị chui vào mà số bẹt che đây nè trái nó nghe tay dân tình đẹp hơn mình đi các bạn đây ôi hơi chồm vào mà mực lại hấp ran ấy mui pon ấy tình nhật tật này mui sần để tật này ao mạn pèm pon chồm vào pèm pon này anh ấy mui ok anh ấy mập pon pèm rồi ngoài lại ra tình hai cro bờ đời ấy mực lại hấp ran tinh sần ấy ấy lại quay lại ok mình quay dân thế yes please ôi boom ở trên vị ao dân dòm rồi thấy pèm bi chùm già này tên đoán mà anh tên đoán của mùi bọn đất đại là thế chùm già này sẽ kia chè chùm già này sẽ kia mai mà không biết anh ấy cho đầy mến em xuống già này cho đầy mến em nói em oh my god chùm già lại hấp ra kia cãi cho nó nghe bà chết tâm mía bà mẹ chà đi anh ấy thông mây nó anh ấy đã ôi tập biệt nhau tiên nó cứ thông mây chân à lại hấp ra thông mây chỉ dừng chụt máu các bạn đang auto trend mà nó nghe bà nhưng bách hot cho các bạn để auto trend cho tóc chào ấy khi chào bạn nó nghe bà nè vi hấp ra nó dừng auto quay nó nghe bà
vậy chắc nhóm ai chúng giá hệ tinh mà đón chạy ô rồi mà phải đặt sao vậy ai chân là giờ mà đo lại nít giờ mình là muốn cái giờ trai ca do đồng hớm chân lấy dân tay nhà đi mua sắm tinh ảm mờ bum chung ơi chắc chứ what is this ơi mời họ lại là play thì sinh này này chặt tam quay play ấy chung chúng ta lại được chưa xây được ơi chào mấy nọ hiệp à ok chân về thời gian rồi tận đi giật chào mấy sinh nọ hiệp ai về thời gian rồi giật chào mấy sinh auto train mà nọ hiệp à mà thật dương đi bà này vì rất ai auto tay mà đâu mà chân ơi này về thời gian stem mà nè nọ stem nè nó ngờ đằng hai ông chào bà dân trời cao ai về rốt bà chân ngờ đi dân trời rốt tay lại ngờ đi à ban trái mà dương hấp ra ban du nọ hiệp à sa hấp ra tất đặc chào hấp ra đặc chào hay là lấy cái ở lôi bà thì thế chăm tay bố cô bà trang mấy kỳ nọ hiệp à chẳng ấy chẳng ấy nhầm ai đầu quan thì ở tới ớt bàn thì god damn nè nhầm đọc bia nọ kìa hãy đi nhầm mà ta upgrade một thêm nè nọ kìa god damn bro hãy chẳng ấy auto train nâng chẳng mới nọ kìa bây giờ bây giờ lại nâng hào mấy vì lăng vì chụch tay khuôn vì nhầm bạch chụch ấy chẳng mới chẳng tích vì lăng hào bách nhẹ vì rốt tay tìa thay nọ kìa bà chẳng ở vì chui ơi nâng hào vì lăng sưu tay mà đâu mà chả đấy bà dương trong upgrade tỏ dương minh lôi mi đây chẳng là đấy dương to tệ hạt tiền nọ nghe bà dạ cầm rộng với bà dương do đo rồi mà pay pram bà rồi pay pram bi bà lấy dương nằm bật bi lòi tế nọ hết rồi do đằng hao mùi sách nọ hết đặt cho ngọt nhung bật lò hay chờ dương hạt bàn dũ nọ hết bà mình chẳng ngồi đây ở nhắm trăm tay bà cô bà trang mùi kế nọ hết à chọc khu đỏ nâng dũ nọ hết bà mọi game cứ bà bãi rừng rô lấy ok một vì là một bên này nọ nghe bà ấy dương rô tàn đi sân dương rô tàn đi là lãng stamina đi sân nọ nghe bà chứ mất cụ cơ ở trên mấy kia mới ban ban bộ mạng lời dễ là lướt xây dắp cao tay nọ nghe bà dương lướt tay lướt chương lướt ấy mình cao tay bà không ra dương tập cuốn mấy cái do lùi đó bình thường dương tập cuốn mấy cái do tàn lùi mà bà này rồi bạn thích trả ở đây đời do tàn lùi mà bà ê tỏ bập do lùi tinh pro thiên nọ nghe bà dối mới riêng nhung bà mở chỗ là thì tết nhóm khai thì chia đại mới ở miền Nam của mười nhóm nhóm ăn lôi xì lôi free rồi ừ ở miền Nam của mười nhóm bán lôi xì nhóm ăn liền mười xì lôi free rồi cho mới liền mười này thì bán lôi mà nó nghe không ở miền Nam của mười nhóm ấy cầm rác đấy rồi đúng cái gì rồi kìa mười nhóm lướt đây đó tới cái rồi ơi không chịu của bên này còn đang bị lăng phập chân này chân dưa nó hấp ra rồi luôn dưa ngồi ôm chân nó ngon hiểu rồi xa chân nó mày tại sao anh ấy chạy vào tôi đấy hay mình đang cứ chia ấy đấy anh ấy cái đại armor nào nghe bên nhóm tên nó cứ kê đại rủ riêng thay mấy nâng mua thả armor nó cứ ai cơ chẳng là dạ nâng rủ riêng ai cơ ô dạ anh ấy dân đâu style cho bán nào nghe bây giờ cô chơi một kê chẳng dạy đâu style bán này nhưng mà mình đang sao bà dạ lấy nhóm đánh nhóm tên bà hỏi mua tập bí bóng phạm rồi dân vợ vô tới bàn là lùi lùi chân tay à lấy chẳng mơ lại đi bàn lùi bà mang nào nghe bà bàn lùi bà mang bàn chọn đơn tập bình đơn đi mà bàn lôi của mẹ bia ế lập hệ dưỡng nhỏ này bàn cho ra thích hỏi vì này thích sân không em ạ cho cho lãng tên không em cho cho lãng tên ế là xâm năng hay đảo miền nạp của chùm mùa dưỡng chân dưỡng xì lôi đợi đợi free bà à, lấy lịch mùi để mùi đừng kia kết lôi dưỡng tam phong ở đây ngó bì bó nó bị kết tam phong nào nghe ngó bàn đi vì cái lời dây tam pung nọ nghe chứ mà pung dây tới cái lời dây mà thì pung dây trái dây bàn lùi trái bên này pung dây tới dây bàn lùi tới pung dây trái dây bàn lùi trái mà chờ dây bàn phèm pon tên đà protein ni mới ở lùi vào đây nè nè protein nè pung bỏ ở lùi mỏng tên đây à nó vì chú ở dây hạp ra lăng bàn khăn nọ nghe bà vì lăng sạch đông lăng lươn mà auto train máu bài upgrade anh ấy tới upgrade à lại auto train nó cứ vì xì lôi dương khăn nó nghe bảo vì xì lôi dương sa hai mai à sa hai đó nghe bảo xì sa hai đúng không à rốt sau này dương rốt đo mà rồi chiên ấy đó hết đốt rốt đo mà rồi stamina ấy chẳng là bán cho mình đến mà hấp ra lại đi mua ấy mới được ngoài à, chạy này giờ ta auto train tới nọ nghe bảo vì vượt hạt đòi luôn này này mà đâu mà chạy dương lực chương này tên là chạy dân do các bà bù dương chân nị ẹp chạy dân to bất khá tại bán cho ra trên nâng tiết nọ nghe bà ấy chân chăm nhóm chua chú mũi nọ nghe với nó bê ở nhóm hát ban
គេហៅថាសាច់ដុំឲ្យធំជាងនឹងតិចបាទចំពោះនរថ្ងៃមួយផ្លែតទេប៉ុន្តែចំពោះខ្ញុំអាចចូលមកបាទចាយ៉ាជួបគ្នាតិចទៀតហ្នឹងគឺឥឡូវហ្នឹងបាទបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺយើងគេហៅថាមិចហើយនរថ្ងៃបាទចំពោះនរថ្ងៃប្រហែល1 second ចំពោះខ្ញុំប្រហែល1ម៉ោងនរថ្ងៃបាទយ៉ាអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺយើងពេញខ្លួនហើយបាទអញ្ចឹងយើងអាចអាប់ក្រេតបានឯនរថ្ងៃហ្គេមនេះលេងកាជ្រៅលេងកាន់តយូបាទនិយាយកាត់អូខេអញ្ចឹងយើងអាចអាប់ក្រេតបានហើយយើងតែងជាអេលៀនអញ្ចឹងអានេះអេលៀនចេញមកស្វាយស្វាយនរខ្ញុំងាប់អញមើលចង់ឃើញផងតែប្រកួតមួយគេមួយសិនខ្ញុំមើលអតិពលរបស់ខ្ញុំបាទនេះអេស្វាយហ្មងនរខ្ញុំបាទនេះគេហៅថាអេលៀនមើលយ៉ាស្អាតម្យ៉ាងតែភ្លាវនរខ្ញុំវាស្វាយពេកបាទអេស្វាយស្វាយមិនដឹងដូចជាស្អីទេហើយបាទនេះវិញដូចជាហួយញ៉ៃដូចជាហួយបាទយ៉ាហ្នឹងហើយយូរទៅចេញជារូបរាងចម្លែកទៅចម្លែកទៅហើយអេអញ្ចឹងប្រគួតនេះគឺអត់សូវបានលុយច្រើនទេសារយើងចុចពងអត់សូវបានច្រើនខ្ញុំលេងមួយថ្ងៃអីនរគ្នាបាទខ្ញុំចាញ់ប៉ះនេះកងប៉ះអូយចាំមើលយើងរត់លុយបានតិចនរគ្នាបាទរត់លុយបានតិចខ្លាំងបាទយកដៃអត់ចង់រួយទេឃើញអត់ខ្ញុំលើកដៃអត់ចង់រួយទេលេងមួយថ្ងៃអីនរគ្នាបាទយ៉ាលេងមួយថ្ងៃលេងយូរទៅកាយូរទៅយូរទៅអីហ្គេមហ្នឹងបាទអេអប់អូខេតោះយើងតែងហ្គេមផាវៀណោះយើងលេងបានលឿនបាទតែវានេះលេងយឺតអលេងយឺតសហាយណោះហ្នឹងបាទអេ let's go យើងដល់ឆ្នាំមួយនេះណោះហ្នឹងបាទតែមួយវាស្ពឹកស្ពឹកដែរណោះមើលវាវាឡើង 600B ហើយយើងតែ 300B ទេយើងចាញ់វាគុណ2ណោះហ្នឹងបាទហើយវានៅរៀងស្ពឹកស្ពឹកដែរហ្នឹងអាយ៉ាខ្ញុំនេះនៅឆ្កឹងនឹងដែរហ្នឹងបាទចប់យារ៉ោនទី3ជារ៉ោនផ្ដាច់ប្រត់ណោះហ្នឹងបាទអាយយើងនឹងអត់ឆ្ងាប់វាឯងអត់ហេយើងចុចអានេះអត់ទៅផងណោះខ្ញុំចុចអានេះអត់ទៅឡើងពេញហ្នឹងចោលអត់យ៉ាឆ្កឹងនៅទៅហ្នឹងអានោះអានោះវាលើអត់រួយហ្នឹងវាលើអត់ចង់រួយហ្នឹងអីមកយើងបានលុយប្រហែលជា2បាទបានតិចហ៎បើយើងទៅប្រគួតអាវគ្គមុននោះបានច្រើនជាងបាន11បាទបាន11បានយ៉ាងតិចបាទបានតិចជាងនៅណោះបាទអេអញ្ចឹងយ៉ាអានេះយើងឲ្យ7អានេះយកលេងបានឬក៏យើងវិលយកអូរ៉ាថ្មីតែនេះអានេះយើងអាចរកបានថាជាការស្កេមរបស់វាណោះចាញ់យ៉ាងម៉េច7អានឹងទេហើយបន្ទាប់មកយើងមានអីត្រូវធ្វើទៀតអានេះយើងត្រូវអូអានេះយើងមកផ្លែបានតែបាក់រឿងអត់លុយតិចណោះគ្នាបាទចានេះយើងខ្វះទ្រូងជើងហើយនឹងនេះបាទអូខេអញ្ចឹងតិចទៀតខ្ញុំនឹងអាប់ក្រែវាអេលៀននឹងមួយទៀតជំរឿថាយើងនឹងចេញទៅជាអ្វីមួយទៀតបាទអញ្ចឹងពេលនេះគឺយើងគ្រប់ហើយបាទយើងអាចអាប់ក្រែតប្រែកាយខ្លួនទៅជាអាចហ៊ួយឬក៏ដៃមិនណោះគ្នាបាទនេះយ៉ាងនេះយើងអេលៀនអញ្ចឹងយើងអាចកែខ្លួនបានមកជាអានេះដែរអត់ទេអូខេ1 2 3ពូម Yes ចំណៃទៀតអូយើងអត់តន់អស់ទេណោះតន់ហើយអញ្ចឹងណៃទៀតណៃទៀតនេះចុងប្រហែលដងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងនៅតន់អស់ទេណោះគ្នាបាទអញ្ចឹងវគ្គនេះគឺលេងយូរមែនតើណោះគ្នាបាទអញ្ចឹងអានៅនៅដៃមិននេះមួយទៀតណោះគ្នា God damn ហើយនេះងាប់025ងាប់ហើយហ្គេមនេះតលេងនៅវគ្គក្រោយណោះគ្នាបាទយូរណោះគ្នាបាទយើងបានប្រហែល diamond ឡើយនេះយ៉ាអញ្ចឹងចាំជួបគ្នានៅវីដេអូដល់ក្រោយទៀតណោះគ្នាសារវាលេងយូរទៅកាយូរទៅយូរទៅហ្នឹងគ្នាបាទអូខេអញ្ចឹងឯងលេងប៉ុណ្្នឹងសិនហើយជួបគ្នាណោះគ្នានៅវីដេអូផ្សេងទៀតបាទបាយបាយ